Makapa chi narui sāmihaoke, laga taore. Good afternoon. Ishiwui khayāshi khangayi special guest, Doctor Robinson, mathālāk eina hāngmihaira, ningshiya. Kala TMNL wui President eina ngasolaga executive bing, TNM wui awunga Chairman, kala rākazipkahai saikorali iwui ringkaphā salam rimeikapta midalei. Akshi pāng kapheos. Mayar ngalā kayākha zanglei do hili? Pāng khangkāmilu chokshi. Ningshira. Atam akhali ila mayar ngalā sāsai kaji mi kayākha zanglei? Katonga hi mayar ngalā sāsāsera. Achiva, arui atam hiva, mayar ngalā sādalei kawui atamwui ningchuk eina pamsersa. Iwui aming Yuikhan Shirik hoi. Ina first iwui introduce sāmilu ho. Kha ina arui khiwuivang eina hāngluishitngai khala jiakha, khangachei eina ithumwui kuingatok hi matuida khaleipa hi khipākhala kaji mathei khamakhui sāngaimana wo. Chieina teomeikha hāng, iwui maramli teomeikha hāngluishitke. I Yuikhan Shirik hoi, kala i hi L Phungthar. Shameida hāngkha Chonthang Sansā, Samyangli football yuikahai ram chi ko. L Phungthar. Arui hi i Bangalore li pamdalei. Zingkum 17 pamhaira Bangalore li. Interior design company sholaga leida khalei kasāna. Chieina ishiwui TMNL wui president na, cho, ishi Tangkhul mayar ngalā longwui vang hithāda TNM li conference akha plan sādalei. Chieina ungkhavai sālu cho da kahāng eina ina, ai ungra. Phaningphuse hi chi, i chikathā chi masāngaimana. Ungkhangayi sākhangayi chiliva, pot sāda mayai kajipa ina phāmei, ithum chila tamkachili dai. Aja Bangalore li chānkha pamhailala, i hi Tangkhulnaona kaji hi mamalailākmana, kala Tangkhulnao chinga, kala Tangkhulnaoli leikashi hi masuitālākmana. Kalaga iwui ningli khareli ithumna thuikashā hi Teinem da mazatsāmana maningla yang, Tuinem da zatsā chieina aja thākha hi tuipang da mamatuimali. Nemlāk eina tuipa hi da phaningsā chieina kha kakhalat ngatei hāngngaida leisālu mo. Teinem kaji hi kaphung kaisālala hithāda ashat leida nemda kapam kachi kasāna chi maningla. Chieina mardam tuila khim thamromna. Aja ina hāngkaji hi direct heart to heart hāngkajina. Mayar ngalābingli yang, kala hili zangda khalei, zingkumna rar mamānhaisālala wuklung nganuilāk eina leida khaleibing katongali heart to heart hāngkaji ko, ajawuipa hi. Katharla mazangsāmala pai, tui or katharla zangsākha chila phai. Jose yang. Bangalore eina hi khaung hi 3500 kilometers lānglaga khaungna. Chimang maningla, iwui flight hi pung 11 delay sāhaina. Chieina mapikhuila zatda khaleina. Chi haisāluilaga, i shimpānhaira, naongalāva akha lei, naongalāva zingkum mati kachāng phangā zatda lei. Awui khare annual meet da awui school li. Aya chi sā china chi. Achonthang eina shimli unglaga awui dance chi ini khani tamtam chi china ya. Laga kahāng thāda, naongarāwui annual meet kathā khare birthday lapai, or hithāda event kathā lapai, kaji hi ava, avā sāda zangngailāka. Chila mazangthura. Ina khiwuivang eina hi hāngkhala jilaga, aja ina hiyākha sacrifice sālaga ungda khalei hi, nali ungsamphang khavai khaungna. Nathumli machingaimana, ajava ini khanimang pamda khaleina da phaningsai, na eina i. Nali samphang khavai khaungna hi. Lungchān shilāk eina ungkahaina. Ina kaphaning thākha, yaron ngalābingla kayākha leishi ngaroklala, aja hithāda sacrifice sālaga ungda khalei hi masākharar kachungkha leisāra. Chieina, atam kashika, aja ini hithāda chān khangazek khangarok hi, ishi Tangkhul ahavuwui vang, kala ini khaniwui vang, teomeikha khangachon, kala pheikar kakhui ngasāngasaksa. Main sāda ina chi nathum or nali message mikhangai hiva, action kakhui. Ithum hi nganongna kahaina, ini khani hi nganongna kahaina, iniwui mirin hi nganongna kahaina. Akha sāhaosa jiakha excuse leisā. Ai, hiwuivang, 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 hiwuivang eina masāpaithu kajina. Lāka shong jiakhala chithā, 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 zingkum papa, mit, mit zatmamanlaga regret kasāla malei. Kha zingkum thuimamanda mirinwui mangā khavāva chākha maleithura. Aja iko ini khanina aja ngazek kajipa chi. Mayāya chi yang? Khararchan teomeikha hāngphāga. I zingkum maga kakaina Ukhrul shim leishilāk kahai chihophanglaga Bangalore li tai. Bangalore li kathā hi chi atam chi Tangkhulnaola chungda maleisāmana. Chotlāk eina haophok mirin chi. Ringphāda mahaophokna. Mobile shok thathar sāda 3300 kathā, 3310 phaningung leiya. Khanuithot kaikha pam theimer. Chikathā cover khayorli tāzang china. Bangalore chili, keinung chili, haklāk kahai Bangalore chili ina cycle eina zatda yang. Cycle la puncture sākahai cycle eina zat china. Shimla shit house li vāpamlaga kazing roakha ngayin sanghao, kazing sākha sānaida mapampai, mirin chi chithāda haophok. Zatvāmamanlaga, ina cut short sāka, zatvāmamanlaga, Varivarāwui lumshan khamiwui manga eina real estate company li vāzanga. Real estate jiakhava ithumwui shim kathā kasem, building kathā kasem, building kachui chuiva kathā kasem, chili real estate da hoi ithumna. Chili vāzanglaga, Varivarāna leishilāk haokida, ngazanlāk eina seihā sāsang kahai, ava avāna seihā sāsangmi kahai, chi khuiphungda, iwui mirinli chuilāk kahai, chuilāk eina kakā mirin chila samphang papam. Company chili mi naoda thing phangā lāngda ot sāi. Chithāda zatvāmamanlaga management chief brand officer da akhavāpa founder pawui thichangli ishi mi shini mang zanga. Chiwui lifestyle chi kangzap yanga. Ringkaphā kapai maningmana, mayang ngalei sāthuihaowa mo. Aruiva azingli mi thing phangā lāngda ot sākahai ko. Department hi tharā lāngdana. Nathum hi aruihon ina shākha, na hi yaosei, ini athang, ini ngazek sai jo mo. South movie hila kachungkha yangpapamda lei yang. South movie wui thāda chithālāk china. Office li vākakha mi hiyāna, "Good morning, sir," da nganingka. Maringphāmalo. Ringphāna china. Construction sāda khalei saikora chi, engineer kathā, architect kathā hi iwui azingli zanghaokida, ina signature masākha ot chi mahaophokpai china. Chi atam chili i hi zingkum magada phangā kathā mang eina leisā ko. Chiwui journey chi. Chieina thangkha ina phaninglaga, zingkum magada phangāli athang ishi doctor na hāngkahai thāda, awuk kahu kashok kahaina hi. Anytime BP stroke sālaga pita khavaiwui mong eina leikahaina ya. Ot maleithu mo. Ina phaninglaga, ta iwui atazan chi hilākla da kaphaning atam rai. Chi atam chili company na flat la shimla mira, gari la mira, driver la mira, katonga mikahaina chi. Ngashanrālaga success jiakhava chilākmei, khanuithotna kathei chi. Kha iwui vanga wuklungli yangzanglaga mamachā eina theikahaina chi. Chiwui thili, cutting short, chiwui thili ina khi sāmarao. Next step kakhuipa hi, iwui shimkhur, ngasotnao, katonga zanglaga i hi pāhaina da phaninghaina. Mangmameithui kaji ot akha ina decision akha khui ji. Chi khi decision khuikhala jiakha resign sāhaina. Chiwuili kashunghai phunglaga resign sākahai hi mangmameida malei jina ya. Mina yangrāli. Kha iwui vanga, chithāda kashunghai sālala, mirin kharak chi yangvālaga, next step matheithukida resign sāhaina. Ina resign vākasā atam tharanli, iwui akhavāpa chi pung makhai akhon mashok jina. Khiwuivang khala jiakha, leishilāka, ili, awui shimkhur thāda khuikahaina. Awui naola khani lei, nao khani chila, ani par khanili, ili leishimei jina ya. Hāng chieina ana ili ngahāna, ina nali khi masākhami leikhala da ngahān jida. Chieina ina, ai khikha maleilākmana. I shokhai sālala, khikha khangachei maleimara relationship chi. Kha i resign sāhaoka da resign sā jina. First part. Bangalore li iwui mirinva part part eina kachungkha ngavā jina. Kha arui career chili. China part akhana. Chiwui thili, chi mavāchaoranglaga, ina khararchan hi khiwuivang eina hāngkhala jilaga, ithum ayarli kazatbing hina, kaikhava ayarli zatlaga ungpamkahaila leira, aruila pamda khalei mila leifuiya. Shāshon kaja khalei de, ithumli discriminate sāya, ithumli yangtāya, o ili mikhangi promotion chi kateina khuithuihaowa. Ili hānglu jiakha, maningmana wo. Maningmana. Ithumna sāran chi shukshuk sāakha, ithumlila samphang papam. Ina chili ot kasā hi pung 16 kathā kālaga sāi. Zingkum shini week off makhuimada. Ishi Tangkhulnaova aruina tangda week off ngahei zatlei de. Ot kaphā chi week off chungmeida kachipāna mikhala chili ngahei zatlei. Purpose va maleithura. Bangalore dailaga ina shim hankhaung hi zingkum shiniwui thili hanung jina. Ishi Tangkhulnaova ot sāakha Christmas va shim ungphalungra kajiwui ning akha zanglaga sāda. Laga ot sāmamanlaga Christmas shim unghaora. Christmas kumkhaina luira da rāluira. Luira marāchaoranglaga sports da rāluira. Chieina chi kupsangkhui sāra kavānao sāna da khavā chiva ot katharva phāluira. Kathāda grow sāhaora. Accountability. Aja ina nali hāngngaida khalei khare point chiva accountability. Nawui mirin chi khipākhana masemimara wo. Nawui mirin chi mi akhawui influence khuilaga, mi akhawui khangachon khuilaga semkhuira jiakha, masempai jina. Aja ishiwui Tangkhul mayar ngalā longwuili rāda khaleibing hi, hi khikhu eina rāda khaleibing hi leaders bing mangna maningla. Leaders bing mangna yang. Leader akha sāda, nana nawui ram chili accountability khuilaga sālika, chika nali assembly li kapangkā kahaina, or nawui ningli, iramva mi teohaida, maleimada, thāda ili tandi eina nam chieina, i aja leader akha sāda khaleina, chika naram chi khangachei apai shikila marāmara. Khikha marāmara. Accountability. Rimeikapta kuingatokli, nawui kuingatokli, iwui kuingatokli sang kachi chi accountability na. Accountability makhalei leader, accountability makhalei mikumo chiva otla mashok papamna. Ina sāran phalunga, ina sā kachina, da makhuiakhava, kathāda ot shokra. Athang ina hānghai thāda, Bangalore eina, hiwui vang eina khaung hi. Pailāk eina ina, ai, i naoda unglaga, samphangnao sāna katei chili, Ukhrulli pamda khaleibing chili, hānghaolu jipai. Aja date 11 na, 13 li, ishi pāvai ini khani Visakhapatnam li, Meeting akha lei. Saklāk kahai meeting akha lei jina. Chi hophunglaga rāda khaleina wo, accountability. Iwui miyur hi na eina ina accountable khuilaga, ini khanina semkachina, ini khanina taikhui kachi kho, ini khanina masemakha, hiva shimān phalunghaorali da accountability makhuikha, ngacheirala. Mipā katei chipā chili semsākhaoshila. Chipā chi jiakha khipā. Aja TMNL na zingkum 10 khui thili rākasāna, chili de. Accountability khuilaga rākasāna wo. Zingkum 10 kha masāthukida, pailāk eina, ai da, sānaosana, jipai. Nawui mirinli, na accountability khuili ka, makhuili kaji hi, saklāk eina arui akshida phaningyangla. Social media li zanglaga, zangngaphat pam, or maningakhava, game ngareo pam, lairik katam kashi maphākhui, ot kasāla maphākhui, accountability hoshila jipa je. Iwui khararchan ungluisa. Iwui khararchan je. Resign sāi phunglaga entrepreneur kajiwui journey hi haokaphokna. Yang, entrepreneur kaji hi saklāk de. Kha yangkharāliva ning machānala manna jila entrepreneur bing hi. Behind the scene. Behind the scene. Hi hāngna chieina nathum hi, i pā maningla na pā sāhaira da shoklapai. Chieina katongkhava mahāngmara. Entrepreneur bing hi kaphung ton eina, hithāda ngoktālaga on the way li parachute semkhuira da ngoktā kahaina, chiwui chānjamla ngavāda. Ina ringkasā atam, ot sālaga corporate ladder chili ringkasāwui eina ngokkatā chi kachot kapai maningna. Haokaphok hi interior eina mahaophokna. Haokaphok hi Brand Neurons, athang hānghaola, iwui company aming chi Brand Neurons Private Limited da hoi. Varivarāwui leishi khami eina India li top 10 listing li leidalei, startup interior wuili. Eina Bangalore liva ishiwui company hiva ara theiserhaira. Ishi hi arui hi ara premium high-end client wui singphok haina. High-end client jiakha ina example akha mika. Arui ina ishina client singda khaleibing hi 3 BHK jihaosa, 3 BHK jiakhava three bedroom hall kitchen kaji kho. City li pamda khaleibing atheihaola. Bedroom kathum, hall akha, living room pamkhavai, kitchen akha, kaji hili kashāngnaobing hina loda khalei hi 14 crore eina loda khalei. 14 crore. Phaningyangla. Room kathumli. Laga room chila ishi shimshong hi Ukhrul kathāli semda khalei, Tangkhulnaona semda khalei hiva 15 by 16 hall wui mong eina semda room ava leiya. Kha Bangalore kathāli, city kathāli sāda masemna. Ina chieina hānghāng chi ngasotnaobinglila kathāda sāda semda khalei khalei. 12 by 10, 12 by 14, chili hakmeida masemlu, interior masāpaimara na hida ili suggestion kapobing chili ina sāsai. Athum chi, chithāda room kathumnao, laga kitchen akha living room chili 14 crore eina lopamda khalei da ithum kachili, athum kachili lei. Laga athumna interior mangli, interior mang kasā chili 1 crore mashapra da ngahānda khalei. Laga shim chi khiwuivang eina, interior shim chi khiwuivang eina khuilaga interior khiwuivang eina sāngai khala jiakha ina kachungwuili akha kahāng kho. Mipā hi shimli apreivana zam mamangsak chi. Chieina Saturday and Sunday mangli kateokha rāmangkhui khavai chi rokpam. Example midalei, ayar ngaleiliva chithā phokhaina hi. Da chikathā chiwui standard chiwui customer bing hila rāmamānda lei. Thākha chikathā mibingwui kuingatok chi kathāda nganingda lei mrong, ithum chila phaptāsa maningla, ithum hili pamlaga maram kateoteonaowui eina ngakhun ngaroklaga ngatuk pam kaji hi atam chi, chili waste masāluisa. Main sāda ishi mayar ngalābingli hāngda khalei kasāna hi ya. Kakhane step chi vaosa. Ya. Chieina iwui company chi arui interior design li sāda lei, ishi interior design sāda khalei hi designing mang kasā maningmana ishi hi. Design la ishina sāmira, kasemla ishina semda lei. Kala customer bing chi kathāda rāzangsakkhala da lead generate sā chila ishina sā, deal close sāda khalei chila ishina sāda lei marketing la. Kala semkupmilaga, post service, semkupmilaga naoda athumna, oh, iwui hi, hili kitchen li teomeikha, hithāda sāsangmingaida lei, hili teokha shoida lei, hi katong hi zingkum khani hi free da sāmida lei. Arui iwui hi teomeikha ina kahāng kasāna. Ina Bangalore li pamlagala mi kachungkhali Tangkhulnaobingli hoho ji. Nathum sector kateili sāda sālapai, rālu, yaothui rālu. Interior design city li haokaphok hi mapaimana. Maramva design sālaga kupkahai maningmana, wo vendors kachungkha darkar sai. Mi kachungkhana hodai, da shimliva kavang eina masālāk jikhala, na shimli maleishimla, masāpairanga wo, masamphang ji, otbing ji. Chieina ina Tangkhulnaobingli, rālu, interior design company la sholu, hāngchitheika, iwui vendor la share sāka. Maningsangmana, turn up masā china. Shivamnai. Ina achonthang chamla, iwui social media wui through eina mi ningchānghaokida calling sākhavai, customer bingli, leads chi kachungda rāida call sākhavai da hānghaiakha, high-end customer shānglāklāk kahaibingli ngazek kachihaokida chiwui limitation la leipapamei, kha ithumwuili ngazanlāk kahai akhava ithumwui Tangkhulnaobing hi English va sāthei ko, kha Hindi hi chiyākha masātheithumo. China maram sālaga makhuisangpaila leida khaleina. Chieina aruila nathumwui ngachaili, iva English la pakāna, Hindi la matheimimana, chibing chi aramla samphangsa. Kha ina hāngserda khalei maram, aruila hāngphuka. Ning teonada maringsa wo, ishi Tangkhulnaobing hi, ning teona, ning kateo akha, akhanava overthinking marnākahai. Kaphaning di, kaphaning chi henkānlaga vākahai. Overthinking. Iva masāthei jida da. Chiphunglaga, chili nana kap kachupsanglaga, phaning kachup thuikahaina problem chungnāda leikahaina chi. Chipa chi masāngasakngaimana. Atheishai mamānhaida ning chi Parle-G li zatlei da. Parle-G na yang, Teinemna ngaranmida khalei hi. Shaktiman Parle-G pa chi. Eina kathomang maningla Shaktimanwui pangshap chila teongkhun khuilu. Alright, chieina, athang ishi doctor na communicable disease, non-communicable disease da hānghailu ko. Ina arui chili ngasunlaga, there are things we can control and there are things which we cannot control. Ithumwui control li khalei lei ko, ithumwui mirinli. Ina hard work sāra kaji hi, i ot shakchangda sāra kaji iwui control na wo. Iwui control li makhalei hi, athang hili masi phangdrai kaji iwui control maningmana, I cannot do anything. Mamiya. Kha i ngacheelala, i chotlala, iwui mirin hi, iwui mirin pheikar hi, iwui career hi, iwui kha hi, iwui ram hi, iwui Tangkhul hi, i semkhuilākra kaji iwui control li lei wo. Iwui control li leida khalei pa chi sāsei. Nawui control li leida khalei pa chi thaolu. Ishiva chamnai, avā eina avāva ili mathāda mayangmana, iva hi sākhangaina da, thāla iliva mayangsanglaga, Khi ho chi ram theithura. Thaolo wo chi wo. Chieina aja zimikshova ningli, nawui ning, nawui kuingatok chili hi shapsanglu. Aram unglaga list down sālu. Iwui control li khi lei. Iwui control li khi maleima. Nawui control li makhalei chi, yi dai phunglaga shaikhanak ngakka meili sanghaolu. Nali ning teongsak shonda khalei, nawui dreams katatmi shonda khalei chi, that is not in your control. Ili Tangkhulnao akha sāda rāpharāsanghai hi, this is not in my control. Kha Tangkhulnao akha sāda, ina khi sāra khala, i khi achieve sāngai chi, that is my control. Iwui control li lei wo, i chi focus sāka wo. Na chi focus sāsa. Kakhane point li, athang ina accountability hānga, kakhane point li, ithumwui mirinli, iniwui mirinli, mikumo sāda mangāli haishung kaji khani akha lei. Khare chiva khikhala jiakha pain, kachot. Pain va chi, PAIN, pain. Akhanava pleasure da lei. Pleasure. Ringphā khangasakna lei. Ini khanina kasā sā saikorali hi hina kaisālaga, khani hina kaisālaga, kachi pākhala kaji chi, chiwui athishurda zat kajina wo. Phap tāmeikhavai hāngga jiakha, zam mangda khaleibing china khiwuivang eina mangshon haoda. PUBG ngareoda khalei, online game ngareoda khalei, kazing thanglaga, shanaola, mayarnaola, preinaola, gaharnaola, Tangkhulli aja. Pāngva full speed eina namdaraiga, ya? Chākha chotlala khiwuivang ngareoshon jida. Khiwuivang khala jiakha, na chi, PUBG chi nawui vang, that is your pleasure. Anything, nali pleasure milaga nava chinghom zatshonra wo. Na maths li chākha ngazanai chi thei. Ya, math li ngazan sāra ya, ishi Tangkhulnaowui bias akha leila. Ishi Tangkhulnaowa maths, oshanva upai maleimana chi ithumna chiva chi accept sāhaomo. Chākha ngazanai chi theilala, na khiwuivang eina thangkhali pung khani kathum masāra thuda. PUBG va pung chishat lang reo leilaga va. Mikumo akha sāda hila ningli hailu. Parle-G makai mamanlaga, chā mang mamanlaga hi ningli shapsanglu. Ya? Anything that you see as a pain, you will always resist. Na resist sāchin. Aja nawui mirinli, i hi, hipa hili focus sāakha phāra, hi iwui vang mangā vāra, or iramwui vang hi sāngailei. Phaningshon masālāk. Why? Because nana otva chi pain eina theilaga. Kha iwui khamang hi, khamang kazā hina shimkhurla kaingasakda lei, iwui relationship la sāzada lei, theishon, laga sāshon, kha mangkha nava chi pleasure samphang pammo. Unglu, unglaga list down, athangwui thāda list down sālu, nawui mirinli nana khi mamei pain eina theida lei. Kha nali khangachon kachangkhat pava. O, nali suida khangasak, kha nana pleasure eina theida lei, list sālu. Yang, list sālaga, nana chi list sāshokkhui kahai chi 50% of your work is done. Nana PUBG li pain eina theithang on. Hina iwui mirinli chotngasakda khaleina. Online game chi nana yangvālaga, mathālāk eina aruiva na ngareongai haokida masāngai, mirkha na sāyangla. Nali kayākha china nali mirinli pheikar khuingasaklākra da. Nana minute phangā mang pamzanglaga phaninglala, you will be very sure that online game that you're playing now is a pain in your life. Nana chi realize sākha reoda. Akhamaina na mang reorimra. Iwui mirin eina hāngsa jiakha i nganuilāk eina ngarikphokda. Class 5 kathā eina zam mangphok haida, chirup shaiphok hai. Class 8, 9 kā chieina markhangai marlaga, Varivarā lumshan khami eina, youth camp hi matric thākhuilaga vā chieina, chākhang ngarik kasā, chain smoker onhaida, ara phaningkha vaishilāk jida. Class 10 eina chain smoker sāzat. Hada, hala sāzatlaga zang core dendrite hi sāzatlaga class 10 matric thākhuilaga, Varivarāwui lumashan khami eina, Varivarāna phākhuimida i camp akhali born again vāsā chieina, chithang won eina masāzarui ji. I am talking about that. Chikha, chithang won chi mirin ngachei kakhui mang maningla, iwui mindset li khangachei khuirai wo. Ina sāzat kasā katongkha pleasure na sāzat sā katongkha chi pain eina theingasakhaila. Aja rāshungda, aja rāshungda ina hi hāngkharek ning ko, aja rāshungda ina sākasā, thangkachida sākasā, masāzaruimada. Nganā phānaida hāngkharek kada phaningsāpai, maningmana wo. That is fact. Akhamawui pakra, akhamawui yaron ngalā hi, akhamawui pakrana, akhamawui pakra, akhamawui maningna wo, aruiwui pakrana wo. Ajawui pakra daina hi, akhamawui maningda. Ithumwui shikachinlila yonda leida. Ithumli, yaron ngalābing, nathum hi akhamawui pakra kho, pakra kho jida procrastinate sākapamdala. Akhamanda, akhamanda da. Na aja naramwui pakra china laga. Khareli ithumna, as mipā hiva, mi akha ngasālākra, yurwui pakrana, yurwui pakra shoklākra ji, kuchili zatkhanli matheilāk kahaiva. Mayai? Wuklungwui khararchan sāda khaleina ini ajava yang. Ina Bangalorean unglaga chaka, chotda unglaga, nawui atam chili respect sālaga arui hi direct ngasunda khalei khararchan ko, iniwui khararchanna hi yang. Ina athang hānghaola phaninglaga leikashinaoli sāsālala hiyākhava machikatmingai jida ikhalattala phaning china aya airport li pamlaga yang. Ina sāda khalei hiva darkar sālākla, worth sālākla da phaninglaga ikhalattala renew sākhuilui china. I 2020 wui TKS eina collaborate sālaga, katamnaowui vang town hall li kasā conference chilila ungwo. Chieina innocent sālāk eina iwui ngasotnao akha khani or mi akha khanina kashui naida, na hiwui vang khunglākla dala ngahān jida. Chieina oi, i hiwui vang khunglāka. Leikashi mazangna shiva, hi sākapaiva maningmana. Point kakathuma, naomeikapta hi, ina hi hānglaga ngachangsang khavai sāra. Decision. Mi kayākha aja ngathor hi, i decision akha khuilaga rāya kaji kayākha zanglei do pāng hāngngaila. Decision khuilaga rāya. Akha, khani, kathum. Okay, ningshir. Oh, matiara chili akha. Matheitana na expect masangchi matheitamara. Ithumwui mirin hiva decision na. Kha ithumna malaihai akhava decision kaji hi kahakmangli phaningzat jila. Kha nana arui pamda khaleila decision laga va. I seat pa hili pamngai jila nawui decision da. Athang, mangā shanglu, shanglu ji, ai mashang thathamra ji nawui decision na. Nana mashangmara da makashangda. Ningla. Chieina chā yaola, yaokharā chi, nana khuikahai chi nawui decision na. Ningla ya. Makakhuibing chila athumwui decision. Ithumwui mirin hiva decision mana. It's all about decision. Aja TMNL na rungra kajila decision na, Teinem li hāng chieina ai sas ashila. Chila decision na. Ili hose chila decision na, ina ungra chila decision na. Everything is about decision. Ithumwui mirinwui quality, na i khi ngasākhala kaji hila decision na wo. Ishiwui Doctor Robinson la, he made a decision. I doctor akha ngasāra kaji decision na wo. Na, nawui wuklung kapeo zanglaga, na aja mi, na kachikathā mi ngasāli, kachili nganingli kaji hi nawui decision na wo. khipākhana decision makhuimimana. The quality of our life depends on the quality of our decision. Ithumwui mirinli, i kachikathā mi ngasāngai khala, hi nawui decision li khaleina. Khipākhali maphenlu. Varivarana ithumwui decision khuimi kachangla, ithumli kuingatok khamathā sangmilaga, mirin sangmikahai hi Varivarawui decision. Ini khinili okathuili chorailaga, leishilāk eina chorailaga, kuingatok sangmikahai hiwui gift li hakmeida malei jina. Mashun makhui machuk khavai Varivarawui gift chi mahaknamla. Varivarawui lemmet. Kha achina decision rānganingkahai atam tharanli, matailāk eina leaders bingla pai, ithum thangkachida ringda khalei ithumbingla pai, decision makhuingai jida ithumwui ngachee pamlaga, passive state eina pamkahai. Mirin passive sānakahai. Go with the flow. Hada kashokshok chi, malaikhok chi. Ishi Tangkhulwui ningchānglāk kahai tui akha chi chida kashokshok sāra. Yang rākashokshok yang pamlaga thāda laibakwui mong eina zatda khalei. Lottery ticket lokhuihaira kapa, nawui mirin hi lottery ticket maninglaga vang. Decision. Na kayākha sakda khuikhala da, iva saklāk eina khui decision hi. Iwui mangāli leida khalei mirin hi, ina kachikathā mi ngasāra khala kaji hi iwui decision li leira. Varivarava lei kho. Varivarawui sokhami chi heirormikahai kho. Ini khani pharāthang. Kha ini khanili kuingatok sangmihaida khalei hi kathāda shichinlaga, ini khanina kathāda decide sāmamanlaga, decision khuimamanlaga vākhala kaji hi ini khaniwui otna, ini khaniwui ot. Ithumwui kuingatokli reticular activating system da ngavai. Reticular activating system. Nada aruila pammamanlaga, makup sangchaoranglaga sāyangsa. Arui ithumna pamda khalei hili, red color, red tui machu kachili leimamei leida, ili khangachon yangna, red color. Nathumna pamda khalei chila red ya, yana red chikchuda ara, kapeiung kapeiva sāyangla, ili mahāngla red kachili leimamei. Akhung marar sāra maide. Decision phāsāda khuiyangla. Red kachung lei yang, blue, blue color. Blue color. Oh, hila blue. Blue color. Black color. Black. Theilei ya. Pink color, pink. Pink color. Grey color. Kaikhava tu khi hāngda leikhala da pamlei kho. Ina mahaochaorang ka wu zatda kasing khuikahaibing chi phap matā jin. Violet color. Theilei yang, samphang yang. Hili reticular activating system hoi. Ara ina, arui nali kahāng hi, na shichin kha nawui mirin hi ngacheihaora. Guarantee. Ithum Christmas li nganuilaga, phayop kathar tonglaga shokka katongana mik tring kakheng thai ningna mayanglāk kho. Ya? Or nana, khanuithotbingna main sāda, as Duke chem thaive, Royal Enfield chilala kahungva chem thaive, or gari chiva chem thaive da shokthang wona gari chimang da sā chi. Chithang won mang chithāda. Hi khiwuivang eina hithākhala, ina khiwuivang eina hāngkhala jiakha, ithumna reticular activating system, RAS kachi hi, hi trigger sākhareoda, kahung jikhareoda, kahung mang theila. Nana kahung yangkazat atam tharanli blue rālala, na chi avoid sālei de, ignore sālei de. Ina blue jiakha blue mang, chieina violet, violet da hāng chieina, chungdam leisālala, akhur achitheknao akhali leisālala theilei kam ningla. This is the problem and this is the solution. Nana problem, as iwui mirin hi khikha masāvaithurvei da activate sākhareoda, nali, nawui mirinli ot makashok, saikora list eina kuingatokli rāzanghaila. Eva hila masāthei, isheva hila malei, hithā, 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 hithā. Chi honkam eina, Athang ina pink, chieina kati chi naola nana phākhuishap thāda. Iwui mirin hi Varivarana khami mirinna. Chieina Varivarawui sokhami chi iwuili lei. Chieina iwui apong chi kachili leimameili khala da khayang atam tharan, apong chi katonga rāda jila. Hi mayāya, hi kashichin milu. Trigger masāphaphālu. Aja ithumna, ithumwui society lila, ithumwui mirinlila, trigger sānguiya da. Yang, mi akhawui chakshi theiphok eina, thāda yangkhavā katonga chakshi, ana manu kayangla chinkāmei, ana nali sheba rāsāla kathak shānngai, nava chi activate sāhaola. Kha nana leichikahai pa chiliva, ana sānguila, ai, matheimada sākahaina. Ana ngui, nali rākaphe shānla chi mishap, khiwuivang da reticular activating system. Ithumwui mirinli, Tangkhulnao sāda, nawui mirinli, kaphā pa chi trigger sālu. Possibility pa chi trigger sālu. Thāda kasā inao pamlaga iyava decision lila khikha mazangmara da pamla masālu. Mirin chi last bench eina makupsanghaisei. School lila last bench, shakzā vāla last bench, event li vāla last bench, last bench eina kupsanghao. Tangkhulwui mayarngalābing, ithum aming Tangkhul kaji hi katangli khangnim khoyo, tara katang kathā. Makhalatnguiya sing. Mayarngalā kayākha zanglāki, akashida mang pangkhangka luiyangla. Leishinada Hibing hina hi. Tangkhul ngacheihaosa jiakha, hibing mathākhameili ngacheisi hibing hina wo. Na eina i hi, ini khanina ngarumda semakha ngacheira, ngacheida lei. 3 second rule da ngavai. 3 second rule. Shichinchinga. Ayāla, angyāla shichinchin. 3 second rule hi nathumli shichin ngasakngaida lei. Hi hānglaga taora, ila. 3 second rule. 3 second rule hi kathāda shichinra khala jiakha, hi iwui idea eina kashok maningmana, mi lakh lakhna shichinda khalei okathuili. Khutlai akhana. Nana masākhangai atam tharanli, nali, let's say, katamnao sāsākha, ithumwui alungli katamnao zangsākha, na lairik pākhavaiwui atam rākahai, kha na game ngayao pamda khalei, laga na matangtheithu chi. Jiakha mathiranghaomo, chicken dinner da sāpamleomo. Chieina, chikathā atam tharanli, na chiwui eina kathāda shokra. Or, na decision akha khui kaji, mavākha, masākha, masāpai phalungkha, makhuithei kaji atam tharanli. Ya, o hi shichinlu. 3 second rule. Hi kathāda shichinakha, kathāda shichinkhala jiakha, i hi angyā hi Ukhrulwui kasik hi nathumna theiser khaleila. Nyating hi ngachirngaina hai. Kha kompor eina kharui shanti da mang mathuingai ji. Ina khi sāmarao, 3 second rule shichin jidai. 3 second rule hi kathāda shichinkhala jiakha countdown. Three, two, one. Phat nganingkaola. And that way, chithāda decision chi khuiakha, ithum hi thakna jila. Hi kachiwui psychology eina rākhala jiakha ithumli nganuilaga, khararnaobingna, na zangzangda nalila, or nana lairik sāda khalei naoshinaobingli, chora chi vākhuiyangla, one, two, three da Jehovah shonnaomo. Ya? Akha sāhaosa jiakha Christmas lila, one, two, three da sākha phut phut da zatda ithum kuindoke. Chieina na game yao maman kano ot choi kajiakha countdown sālu. Three, two, one, phut na haidaora. And it has changed many lives. Mamya, arui practically akha sāyangsa. Ina kazat atam tharanli, i hiwui vang mang unglaga, hi kupailaga, i vailaga, bye bye jikahaina jinsha mungmara. Kha hili khaung hi, ini khani kupailala, ngasun ngaroklaga, yang, kathāda sāmameisikhala kaji ngachon ngaroksa wo masāngaikhala. Ina arui three, two, one da countdown sāra, ngasunsei kachibing chi nganingkalo, yo, mi akhamangla khina thamdei. Phone exchange sāngarokra, laga ini ngasunsei. Ready? Ara hili ko tuk tuk, tuk tuk, tuk tuk jikahai chi. Practical ko ara hi. Tuk tuk, tuk tuk. Adang doctor na liver wui, heart wui hāngkahai chi arui hi katong thuda khalei ara hi. Ya? Sāukai. Three. Nganingkā jiko. This is decision. Three, two, one, go. Okay. Ngasun kaji ko ya, ngasun kaji ko. Chieina arama, ata, nganingkākahaibing china, arama samphangsa ya, laga exchange sāngalak laga ithum mirinwui journey hi zatngarumsa. Ningshilāka.